Kalau udah siap, anggukan kepalanya. Ya, cuma sebentar kok ya. Nanti diisap perlahan, ditahan di 3 lubang. Hidung ditutup, mulut ditutup, tenggorokan ditutup. Ya, kalau nggak kuat jangan dimuntahkan, tapi ditelan. Ya, oke, ini untuk kebaikan saudara. Ya, ini nanti yang sesak, yang perut buncit nanti perlahan kempes. Ya, yo, Bismillah, tembak pelan. Tahan. Telan. Muntah. Aku lebih jadi